Jelashon ma jo tu ahu, Ompung, alana playboy do inna Ompung. Alana kegantenganku on do sudena i. Sada boru Purba, sada boru Gultom, sada boru Turnip. Asa huboto aha lomo ni rohana tu ahu, alana umurhu pe nga 90 taon. Antar songon on do cewek i lae, balga imana kan, buti songon on ma ahu dibalakka kan lae, balga hian imana, jadi ndang huboto be, ndang siap tanganku mangkahon lae, jadi naeng huaol torus karas kan, jadi muntut imana. Balga muse suara ni untut i, bau muse. Jelashon hamu jo tu ahu dongan, aha do alasanmuna asa jomblo sahat tu saonari dongan? Ndang huboto be ia, na gila do i, na rintik na jomblo do ia. Alah. Ala melle, malam-malam on, tu ahu sipeli, tu ahu, unasan si ro, mereng ahu, ahu jago hian do markungfu. 10 lae songon ho ndang mabiar ahu. Ah, dope mu, aku mati do ho, ya. Jelas jo tu ahu, boasa jomblo hamu, ah, unang baen ahu emosi, ahu anti hian mamereng jolma na jomblo nga. Tu aha jomblo, ah? Unang baen ahu muruk, ah, ho pe, boasa jomblo, ho pe, sai boto ho marhallet, eh, lului. Si anti hian mamereng jolma na jomblo, nga boto ho ia. Ho pe si jugul ho, nangkaning nga hudokkon tu ho, syuting, syuting, tendang, tendang ningku, dang, dang immu. Boha nama baenon aha? Ho pe sada. Ho pe, boasa diallang ho nangkaning ikan na di dapur i? Hape holan uluna nama, i pe iallang ho muse. Ah. Bah, bah, mantap hian nangkaning tendanganmu lae, selamat ma lae. Dilae pe, dilae pe, dilae pe, unang pala bangga hamu lae, alani gadong do sude lae, oke. Boa-boa tu boru Batak di taon 2020 on, ingkon rajin ma tu gareja, jala rajin marmasak, rajin marsuri, ingkon tabo-tabo do masakanna, unang pamansimpu. Sada nai, unang be nian jomblo di 2020 on ate. Sidang duri jabu nami na bodari, bocor seng, tulang, tulang, dia hepeng tulang, nga marende au tulang, dia hepeng. Hepeng, ah. Ndang adong bere, ndang adong bere, di. Tu hamu sude halak Batak, porlu do diboto hamu ise marga Batak na ganteng, na pistar, na rajin, i ma Marganda. Saat kiamat nanti akan ada gempa dan juga gunung meletus, termasuk juga ada Dajjal keluar. Izin bertanya, Pak, apakah sekolah kita libur hari kiamat? Benar sekali. Nyawa kamu yang libur. Tu hamu angka na marutang di 2020, lunasi hamu ma angka utangmuna, asa huboto. Ala penting hian ahu hepeng naeng manempah sembat bosi i bengkel i da. Tu hamu angka na jomblo, unang pola hamu kaluar sian jabu, di jabu ma hamu torus, molo tu luar hamu gabe macet do angka na kencan alana hamu naek motor sasada ho do. Sada pangidoanku tu hamu, subscribe hamu jo channel YT Batak KO on, asa semangat ahu mambaen video. Muse sada nai, molo di subscribe hamu hulean hadiah. Sadia gogo do pasta-pastamu, Oma? Sokko asa tetes. Coba ma jo, ah. Agak cipil. Ia hepeng ma. Ia. Aslan na hepeng, hepeng, hepeng. Antar songon on do cewek i lae, balga imana kan, buti songon on ma ahu dibalakka kan lae, balga hian imana, jadi ndang huboto be, ndang siap tanganku mangkahon lae, jadi naeng huaol torus karas kan, jadi muntut imana. Balga muse suara ni untut i, bau muse.